Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 19 tarík Epril 2019, cúkkurbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Arkan estetot Rohingya musolman ókkolore zulum goijjé dé, inore tahkik goríbolla hoiyóre militarir torfóttun kunrung hoi bañdí diyé dé, híbare mocuwara dibolla hoiyóre militarir ofisar fañszon loiyóre ar moto komicon uggúa bañdí diyé. Bormar decor zalem militari ókkole Fattorkillar elakat pablikor farar uore guli salonor zoriya duizon mob pablik gáil óiye. Rohingya musolman ókkol ripatriyecon goríbar mamlar babote Borma de Bangladecor uñsol tokkar zimmadar ókkolor boiçók uggúa Me macor 3 taríkot razdani Naypyidaw mazé goríbo. Hóboror tofsil. Arkan estetor mazé Rohingya musolman ókkolore zulum goijjé dé mamla inore tahkik goríbolla buli hoiyóre Bormar decor militarir torfóttu kunrung uggúa bañdí diyé dé, híbare mocuwara dibolla buli hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun ofisar fañszon loiyóre ar moto komicon uggúa bañdí diyé en hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Bumuco Zomin Tunge Eprilor 18 tarík gotá háilla boyan goijjé. Bormar decor militarir torfóttu Duriya Si Upodde Cóu Bumuco Ton Naing hóde híbare muribbiyana diyóre Duriya Bumuji Asing asé dé héndilla fañszon loiyóre komicon híba bañdí diyé. Komicon híbaye Bormar decor militarir torfóttu ze niki tahkik goríbolla buli hoiyóre kunrung hoi komicon bañdí diyé. Komicon híbaye gobá sakkire hondilla gorí saik goríbo dé, mamla óiye dé héçe hondilla goríyóre zaibo dé, hondilla gorí sual juab goríbo dé, inor babote mocuwara dibo en hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Bumuco Zomin Tunge gotá háilla boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé ze niki ehón fañszon mocuwara dibolla buli hoiyóre komicon baindé hín Bormar decor militarir torfóttun ain kanunor babote tojuruba asé dé héndilla militarir ofisar ókkol loiyóre baindé en hoiyóre Bormar decor militarir torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Bumuco Zomin Tungor boyanor mazé héndilla hoiyé. Arkan estetor Rohingyar mamlare saik goríbolla buli hoiyóre NLD r hókumotor torfóttun baáror decor elomdar adde decor bútoror elomdar ókkol loiyóre komicon bañdí diyé dé hétolla buli hoiyóre militarir torfóttun komicon bañdí diyé dé en hoiyóre gotá háilla héte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Militarir torfóttu komicon bañdí diyóre mamla hínore saik goríyóre baade report ókkol neela dé inore sára duniyattu kobul nogoré en hoiyóre insánor hókolla ham goré dé dhái ókkole hoór. Ar insánor hókolla ham goré dé uggúa zibár nam niki Luwe Ceri buli hoó híbaye Bormar decor hókumotor militarir torfóttun mamla inore fáisala goríbolla buli hoiyóre honó monca nái. Mamla inore fáisala goríbolla buli hoiyóre monca loi goré dé no en hoiyóre híbaye gotá háilla boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar decor hókumotor militarir torfóttu mamla hínore fáisala goríbolla buli hoiyóre zodi monca tákito, hítara goijjé dé kosúri inore ekerar gorá foitto, kosúri hínor mazé hítarattú maf saá foitto. Tóile buzá zaito dé Bormar decor militari ókkole bicár óre gorí zar en hoiyóre héndilla buzá zaito. Ehón Bormar decor militari ókkole gorédde iín sára duniyar torfóttun precar foredde, precarottú basibolla buli hoiyóre gorédde yián lot fa zar en hoiyóre Bormar decor insánor hókolla ham goré dé Luwe Ceri hóde íbaye gotá háilla boyan goijjé dé héçe hoiyé. Militarir torfóttu komicon baindé dé héçe pablikor torfóttu elomdar ókkol loiyóre komicon híbar mazé dito buli hoiyóre buzá zaito dé Bormar decor hókumotor militarir torfóttu sóiyi gorí gorédde yián buzá zaito en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Bormar decor hókumotor militarir torfóttun egeza Arkan estetot Rohingyar mamlar babote komicon ókkol bañdé, kintu komicon ókkol bañdíleyo Rohingyar mamlare sóiyi goríyóre fáisala goríbolla buli hoiyóre kucíc nogorér en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Yián óilde BBC Burmese Newsor report. Fattorkillar elakar mazé Bondue buli hoiyóre fara asé dé híyanot Bormar decor noya bosóror 1 tarík, e macor 17 tarík raitta Bormar decor hókumotor militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya ekkán góror mazé baf adde zí duizon gáil óiye. Hítarare ehón Fattorkillar dhaktarhánar mazé tuliyóre dabai gorér. Bormar decor hókumotor militarir torfóttu fara ziyánor mazé guli salaiye híyanor mazé Arkan Armi loiyóre honó larái noóiyo. Bormar decor militari ókkole súngasun pablikor farar mazé guli salaiyóre pablik ókkolore hóti gorédde en hoiyóre Arkan Armir torfóttun hotá hoibar ejazot asé dé Kaintu Kaiye hoiyé. Bongdu hoóde fara híyanor mazé Mog bagi adde military dormiyanot lorai zoriya 300 foijjonto pablik oinno zagar mazé sára loibolla buliyóre zadde thaimor mazé Omingla Miyuti Yekku hoóde zaga híyanor mazé zaiyóre hítara bon hái táikke Bormar decor military adde fulice honómikka zaito noder, hínti kessú noloi samman loiyóre oinno zagat giyé. Giyóre za forede rasta ziyán asé híyan Bormar decor hókumotor military adde fulice bon goríyóre raikké. Bormar decor hókumotor military adde Arkan Army loiyóre lorai solile motor Bormar decor militaryr ofisar ókkol óite military ókkol becabeci morede hétolla buliyóre Arkan Army asé de híkka military ókkol ehón zaito nosá. Héndilla pablikor farar mazé zaiyóre bekusuri pablikor uore guli salaiyóre pablik ókkolore hóti gorér en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. Eprilor 16 tarikor mazé Bormar decor hókumotor military adde Mog bagir dormiyanor mazé Torikilla adde Mimbiyar mazé maijja ziyán niki Pemiyon Shey buli hoiyóre hál asé, hál híyanor mazé lorai soille de thaimor mazé Bormar decor militaryr terammu só, buji só, uñsol tokkar ofisar ókkol óite beggulune 30 zonor uore moijje en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu boyan goijje. Lorai híbar mazé Arkan Armyttu turamura kessú guli foriyóre gáil óiye, mogor moijje de nái en hoiyóre Arkan Armyr torfóttu boyan goijje. Bormar decor military adde Arkan Army loiyóre lorai solile motor Bormar decor military ókkol kutta kuñir more fán more. Arkan Armyr si uzi cóu Bucóu Thumiya Nain loiyóre midiya ola ókkole press conference goijje de thaimor mazé híbaye Cainar hókumotor torfóttun Arkan state or mazé karwai ókkol gorédde iín, sodori ókkol, bebsa ókkol gorédde iínor mazé honó narazi nái. Héndilla cókti ola dec ókkole ziín niki ham ókkol gorér híin loiyóre ham goríbolla buliyóre añára aró kucíc gorír en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Cainar hókumote ham gorédde iínor mazé uldha goillé Arkan state or uore aró nuksan aibó de en hoiyóre Thumiya Nainge gota hailla midiya ola ókkolore héndilla hoiyé. Midiya ola ókkol loiyóre press conference goijje de thaimor mazé Arkan state ot asé de musulman ókkolottu hoddúr terrorist asé nái iínore añára tahkik gorír, iínore saik gorír en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Arkan state or mazé asé de musulman ókkol beggulun honó hóraf manúic no en hoiyóre híte gota hailla midiya ola ókkol loiyóre press conference goijje de thaimor mazé héndilla hoiyé. Bormar decor oinno oinno zaga ókkolor mazé thairenta ókkole zulum háiye de héndilla Arkan state or mazé asé de musulman ókkole yó zulum háiye en hoiyóre Thumiya Nainge gota hailla midiya ola ókkol loiyóre press conference goijje de thaimor mazé hoiyé. Yián óilde VOA Burmese News or report. Borma adde Bangladecor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkolor zibá niki Joint Working Group buli hoó, zibáre JWG buli hoó, híbar mitin uggúa rajdháni Naypyidaw mazé Me macor 3 tarikot goríbo en hoiyóre Bangladecor Foreign Minister AK Abdul Mumene hoiyé. Arkan state ottu Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyé de Rohingya musulman ókkol keéngorí repatriation óibo mamala iínor babote boiçók híbar mazé mocuwara gorí Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecot sára loiyé de Rohingya musulman ókkolore Bormar decor mazé repatriation goríbar mamalar babote Borma adde Bangladecor dormiyanot 2017 Novemboror 23 tarikor mazé razi robbot óil. Kintu razi robbot óileyo Rohingya musulman ókkol aij foijjonto ekzono Arkan state or mazé repatriation gorái nofare. Mamala iínor babote mocuwara goríbolla buliyóre rajdháni Naypyidaw mazé mitin íba gorér en hoiyóre Bangladecor Foreign Minister AK Abdul Mumene gota hailla boyan goijje de héçe endilla hoiyé. Yián óilde Dhaka Tribune News or report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóborore saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.